The event I compare you to a young slender shoot is a sapphic performance by Maja Pedersen, who is a Danish artist. Maja is a writer. She has done a lot of things. She's a writer. She's working with performance arts, sculptures, installations, paperworks and texts. She has a degree, a master's degree from the Royal Academy in Copenhagen, and she has held numerous, to say the least, exhibitions in museums and galleries, in the public space. She has participated in films, and she has also given interviews to various papers representing the Danish press. She is right now in Athens, as you will see, even though you can't see her yet, and her endeavor or her task down here is to write a book, and this is a book which has come out of her performances, her sapphic performances. The theme of what she's going to do this evening has to do with love, it has to do with falling in love, it has to do with erotic love, and she is inspired and drawn from lines from the Greek poet Sappho. The lines will be read by Kirsten Sørensen from the Danish Institute. She is here in the room right now, and she is the voice who will make you familiar, if you don't know her already, with Sappho. The angle, the approach to the theme on the part of Maja Pedersen is a contemporary one, meaning that she is consciously navigating specific and recognizable identities, gender identities, and she wants to encapsulate love and lust, human love and lust, in what she is doing, without binding it, so she has told us, to stereotypes. I'm not going to say much more else, so I will leave the rest of the time to you so that you can enjoy this performance. Thank you very much. Αφήνω τα δάκτυλά μου να κλειστρήσουν ανάμεσα στα απαλά και μαγιστά μαλλιά σου και ζητάω ένα τσουκούφι για ένα κόσμημα, φρέμοντας όσο εσύ κούβεις αργά. Τις μέρες που έρχονται είμαι απασχολημένη, κλαίω λεπτές λαστικές φορές από τα άχυρά σου και παρομοιάζω εσένα με χορτάρι που λυκνίζεται απαλά. Το κόσμημα των μαλλιών είναι ανθοσδόριστο, ασπιρολιδές βραχιόλι που τελειώνει σε ένα στρογγυλό μικρό κουμπί από μαλλιά. Το στεριώνω στον καρπό μου με τρεμάμενη ήσυχη ευφορία. Σέρνες μέσα από το κόσμημα. Θέλω να κατοικήσεις εκεί μέσα, σκορπισμένο στο αίμα μου, στις φλέβες μου, σε όλα τα κύτταρά μου παντοτινά. Βγάζω μαλλιά από τη χόρτσα μου. Κλαίω ένα δακτυλίδι για το λεπτό σου δάκτυλο. Μετά το μπάνιο συγκεντρώνω τρίχες από τη σχάρα, τις τελειώνω απαλά σε μια ρετσέτα. Σκέφτομαι τον όμορφο νερό σου και του πλέκω μια κορδελά από κουμπιά σε 4 σειρές που διασταυρώνονται επίπεδα. Και την επόμενη φορά που συναντιόμαστε, βάζω την κορδέλα στο λαιμό σου και την κλείνω. Θέλω να σε τυλίξω μέσα στα μαλλιά μου, να τα αφήσω να μακρύνω λαμπερά από το σκοπό αυτό. Ζητάω και από σένα το ίδιο για να μείνω τυλιγμένη απ' έξω, απαλά και σιωπηλά. Βλέπω τα μαλλιά μας γύρω μας σε ένα κουπούλι. Μένουμε εκεί 24 ώρα αναπτύσσοντας την κοινή μας γλώσσα χωρίς λόγια. Τα κοσμήματα από μαλλιά αναδύονται εκρηκτικά από ροές αίματος. Εμείς μεταφρονούμαστε.
Πλήθος από λεπτά οι φαντάστες φτερά κολλάνε σε μια στιγμή ποτή μένουν από αίμα. Πρέπει να πεθάνουμε από χωρισμό αφού η μαγεία κοσμημάτων από τύχης μας κατανάλωσε και δεν μας έκανε παρά ένα φανταστικό πλάσμα μάτων. Jeg lader mine fingre glide gennem dit bløde, bølgende hår og beder om lok til at svømme. Jeg dirrer, mens du klipper langsomt. De næste dage er jeg optaget af at flette tynde, elastiske strenge af dine strå og sammenligner dig med blidt, duvende græs. Hårsmykket, florlet spiralsnod. Et armbånd, der slutter i en lille rund knappehår. Jeg fæstner det om mit håndled i stille, sitrende eufori. Du kryber ind i mig gennem hårarmbåndet. Jeg ønsker at have dig boende her. Spredt ud i mit blod, i mine vener, i alle mine celler for altid. Jeg vil svøbe dig i mit hår. Lade det vokse langt og blankt til formålet. Bede dig gøre det samme, så jeg kan blive svøbt, blødt og lydløst her uden på min krop. Jeg tager hår på min børste, fletter en ring til din slanke finger. Efter badet samler jeg hår for resten, tørrer det nænsomt i et håndklæde. Jeg tænker på din smukke hals. Fletter et bånd til den i 4 rækker i en flad krydsning med knapper. Næste gang vi ses, lægger jeg båndet om din hals og lukker. Jeg fletter vores hår sammen om os til en kokon. Vi opholder os der i døgn for at udvikle vores fælles ordløse sprog. Hårsmykkerne sprænger sig vej ud i blodbanerne. Vi transformerer. Et væld af tynde vævede vinger fæstner på en smal streng af blodstørknet hår. Vi må dø ved adskillelse efter hårsmykkernes magi indtog os. Tryllede os til en fantastisk skabning. Με το κομμού ματωμένο, η φωνή μου φευγάτη, εσύ φευγάτος, η μοναδική του μόνος και ασύγχρονα αδειάσουμε ο ένας από τον άλλο εμπλουτές χώπη της βάρας, για να γίνει ένα πιο όμορφο λίγο αντικείμενο στο πράγμα. Θέλας στο μάτιο. Οι κραυγές μου σχηματίζουν ένα ευρώτητο σχέδιο ορμόνων μέσα στο κύριο και αρκετά μελονίτια μετά το χωρισμό. Να αρκώνω τον εγκέφαλό μου σε μια γωνία που σφινώνει απότομα στη χαραμάδα του κρανίου μου. Θάβω τα νεύσατά σου μέσα μου, γιατί δεν δύναμε να βγάλω ό,τι απέμενε έξω. Φρέσκα αστάλια φυτρώνουν από το οθάνατο μέτωπο μου. Γίνονται μια παχιάσπα απαλή, πλεγμένη και πράσινη λόγμη. Min pande er blodig. Min stemme er væk. Du er væk. Du bløder alene. Sammen tømmes vi asynkront for hinanden i tykke røde dryp, der samles til en smuk, glat, størrende genstand på gulvet af vores rum. Mine skrig trækker et ujævnmønster og revner ned gennem bygningen i flere døgn efter adskillelsen. Vi må dø. I flere døgn efter adskillelsen
trænger skarpt ind i min kranssprække. Jeg begraver resterne af dig inden i mig, for jeg kan ikke få det sidste ud. Der springer friske skud fra min vildt åbne pande. Det går ud til et tykt, blødt, filtret, grønt krat. Σε ένα κρεβάτι από τρία αγέρνων πλάιστο, τα χέρια σου μακρινών γύρω από το κορμί μου σε γρασίδι στη στρογή σου. Το δέρμα μου έχω κινήσει τρυφερά από απληστία για τα μέλη σου. Η μεσότητά σου με διαλύει σαν αργό φανάρι. Θέλω να μπω μέσα σου για να σε διαλύσω από μέσα πρωτού χαθώ κι εγώ, στέλνοντας δύναμη στα μέλη. Πόνο λεπτά και πάνια μέσα στους πόρους σου, μεταφέροντας την ουσία μου από φως που κυλάει μέσα από την γη. Hvor musleje ligger af lyster. Dine hænder gror som græs omkring min krop i din blødhed. Min hud rødmende af grådighed efter dine lemmer. Din fylde oplevelser mig som langsom gift. Jeg vil ind i dig, før jeg sætter væk og sender kraft til lemmer. Jeg bruger tynde sonder i dine porer. Overfører min lysende essens, der flyder tykt ind. Σέφερε τευτή από απόσταση. Είσαι πραγματικός γιατί μπορώ να θυμηθώ τον σπάνιο συνδυασμό του ονόματά σου και του τόπου σου. Από την τελευταία φορά που ειδωθήκαμε, υπάρχουν δίχως συμφραστόμενα. Πλέον το όνομα μου δεν είναι σπάνιο, οπότε είμαι ολοκαινούρια και εξωπραγματική. Προσπαθώ να δω μια αξιοπρεπή μορφή γλώσσας που μπορεί να κρύψει υπονοώντας και την αιμονή που έχω μαζί σου. Ο νους μου αλλάζει από ηρεμία σε οργή και ευφροϊκή μανία, περνώντας το Θεό μου με το σέβος συμβαστών και περιμένω. Σε βάζω ανασωνικό και κολλημένο, χωρίς οξυδέρκεια και πνεύμα και ομορφιά, γιατί δεν χάνεις την ψυχραιμία σου στην καλεσμένη παρουσία μου. Αφήνομαι να ονειροπολώ το μεγαλύτερο σου σώμα, τη θέμελη αληθεία σου. Δεν βλέπω κανένα σκοπό στην απόκτηση κανενός και καταδιέμαι τη φανταστική μου μνήμη, που οδηγεί μόνο σε ταπεινώσεις και αυτοεπιδεικνυόμενη αναγνωρισία. Γυρεύει τον πόθο σου και την χωριστική ολοκληρωτική απώλεια ελέγχου σου σε μένα τώρα. Jeg har afstandsforelsket mig i dig. Du er virkelig, fordi jeg kan huske en sjælden kombination af dit navn og det sted, hvor sidst bestås. Jeg er uden kontekst, og mit navn er ikke sjældent, så jeg er helt ny og uvirkelig. Jeg forsøger at finde en værdig form for sprog, der både kan skjule og antyde besættelsen af dig. Mit sind skifter mellem raseri, ro og euforisk mani. Fordriver tiden med mit bejlerspand, mens jeg afventer. Dømmer dig arrogant og fastlåst. Uden dømmekraft og videre skønhed, fordi du ikke straks mister besindelsen i mit filtrerede nærvær. Tillader mig at dagdrømme om din større krop og formodede latterlighed. Jeg ser intet formål i at få hvem som helst, og forbander min fænomenale hukommelse, der kun fører til ydmygelser og selvudstillende utålmodighed efter dit begær og endelig totale kontroltab til dig nu. Σε παρομοιάζω κάθε μέρα με κάτι καινούριο, είσαι συμπαγής και κοιταμένος, σκαρφώνει
γερό, νιώθοντας πως είσαι διαρκής με τρόπο ασφαλή. Είσαι σε θέση να συστηθείς το κορμί. Σου χαρίζω τη σκέψη μου και σου ζητάω να μου δώσεις το σκοτεινό ουρανό σου από χώμα που είναι μια ξένη χώρα. Χειμερίζοντας όλα τα νυχτερινά όνειρα, μεθυσμένη αναζητώ στεριά σε τίποτα άλλο σε σένα. Sammenligner dig hver dag med noget nyt. Du er massiv, omfattende. Jeg kan klatre på dig uden at gå skråt. Du føles veje på en tryg måde. Du kan knuse min krop. Jeg forærer mine tanker. Beder om at få dit mørke jordhav, der er et fremmed land. Det oversvømmer alle mine natlige drømme. I rus søger jeg land i intet andet hos dig. Утре се проносува и влади как сутика, масо мислиш спокойно. Задите от близки проблемехи как в капитасо. Ένας χαρισμένος προξέφια καταλαμβάνει το λεφτή κυρίως σώμα σου, ώστε να ακολουθήσεις στο βάρος του. Φερμένο ως εσένα από την γη και έζοντας σε μένα. Δεν μπορώ παρά να σε επιθυμώ βαθύτερα. Καθώς το σώμα μας χωρίζεται σε πολλές μικρές μονάδες, συγκεντρώνεται σε ένα χαρακτήρα γόρευστο που φτάνει στο άπειρο. Θέλω να σε εκθέσω μέσα στην αγάπη μου το ένα ημερομήτριο μετά το άλλο, χωρίς νερό και φαγητό, πόδια και χέρια κρυμμένα γύρω από το λίγο δέρμα σου. Τώρα που σε καταναλώνω, είσαι πολυτέλεια και απολότητα, από μέσα όσο πίνω από μέσα. Σου προσφέρω αρχής από ένα ατέλειωτο ρεύμα, η τέψη σου δεν θα πάψει ποτέ, και ωστόσο υπάρχεις, λέγοντας τα κομμάτια της πρακτικότητάς σου σε ένα ωραίο, πολύχρωμο, αθλητικό χαλί που εύκολα μπορεί κανείς να περιέχει. Når jeg ligger på elverengen, vokser jeg ned i jorden, som en rodnet, der søger veje til den virkelighed. Jeg er en travlet gæst, der besøger din glatte lille krop. Ret dig fra jorden, rækker mod dig. Jeg kan kun ønske mig dig mere inderligt, mens vores kroppe deles i mange små enheder, samles til en flydende karakter, rækkende uendeligt. Jeg ønsker at udsætte dig for min kærlighed i sammenhængende døgn, uden væske og føde, med ben og arme slået om din glathed, nu hvor jeg indtager dig. Du er elegant og blød indeni, så jeg drikker af dit indre. Jeg tilbyder dig at drikke af mig i en vedvarende strøm. Din dejlighed vil ingen ende tage. Alligevel findes du og binder alle mine virkelighedsfragmenter sammen i et smukt spraglet tæppe. Fast, solidt og let kan det rummes.